Pw ntxeev tiaj lus Suav hais li cas? Xws li peb muaj pw ua ntsais, pw khwb rwg, pw ntxeev tiaj los yog khooj li ntawd na yom. Pw ntxeev tiaj lus Suav lawv hais tias 仰睡, 仰睡, yog hais nram nram ces 仰睡 no los yeej tau yom. 仰睡, piv txwv pab nyuj tuam yas, 他仰睡著, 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 nws pw ntxeev tiaj, los yog tias nws pw tsaug zog ntxeev tiaj li ntawd na yom. Pw tsaug zog ntxeev tiaj, pw ntxeev tiaj li ntawd xwb. Xab tau pais yog pw khwb rwg los yog pw ua ntsais. Peb ntsib dua daim clip tau pais, bye bye. Koj sau kuv lub npe Toov Lauj nyob rau hauv YouTube yom, ces tawm li no los ces koj xav maj pem tiv tam li no tau na. Nyem teg qhov no, nyem teg lub tswb no na, ces nyem teg saum no ces koj yuav pom tag nrho kuv cov video. Los yog thaum koj saib kuv daim clip video qhia lus Suav tag ces koj nkag los rau tom kuv xoo YouTube no na yom, ces koj xav maj tiv tam tom no tau thiab xws li koj nyem kiag qhov liab liab no, nyem kiag ntawm qhov kuv daim duab no tag nrho ces koj nyem rau lub tswb tim no na, nyem rau lub tswb no ces koj nyem rau tswb dub dub saum no. Koj nyem li no tag ces txhua txhua daim video kuv tso, txhua txhua vib nas this kuv tso, koj yog tus xub pom tshaj plaws thiab koj yuav pom txhua txhua zaum kuv tso ntawd. Ua tsaug ntau.